Dzięki, Białowłosy. Te suki już prawie dobrały mu się do bebechu. A no tak! Może nie słyszałeś, jestem Hjalmar Ancreid i nigdy nie zapomnisz. Geralt z Rivi. Ten Geralt z Rivi? Jak z tej pieśni o czarodziejce i wiedźminie? To ty jeszcze żyjesz? Jak widzisz. Znaczy, wybacz. Po prostu myślałem, że to było dawno. Ojciec mi opowiadał o twoich przygodach. Przysłał mnie twój ojciec. Jesteś potrzebny. Niemożliwe. Ojciec wie, że nie wrócę. Sytuacja trochę się zmieniła. Na Ard Skellig będą się ważyć losy całych... Inni kandydaci już czekają. W takim razie muszę się pośpieszyć. Trzeba się zająć. Racja. Nie to miałem na myśli. Co? Nie, tylko stracił przytomność. Sporo... On nie żyje. Przysiągł na kości swoich przodków, że zatopi... Chodźmy! Wykrwawił się na śmierć. Chodźmy szybciej. Całkiem jak krach. Mówię ci, jest wielki jak skurwysyn. Tak właśnie słyszałem. Geralt, pomóż mi to rozwalić. Tędy na pewno dostaniemy się do jaskini giganta. Coraz zimniej, już blisko. Ostrożnie, jeden fałszywy krok i go obudzisz. Ej, szybko, wypuśćcie mnie, zanim się obudzi. Klucz na pewno gdzieś tu jest. Nie, czekaj. Wiesz, jak nazywają Wigiego? Pomyleniec. I nie bez przyczyny. Lepiej niech posiedzi w klatce, zanim nie skończymy z gigantem. Co? Zdurniałeś, Ancreid? Myślałem, że to twój druh. Tak, i dlatego wiem, do czego jest zdolny. Skoro tak mówisz, w takim razie niech zostanie. Co? Nie zapomnieć tego. Wypuśćcie mnie natychmiast.
biedny Vigi. Trzeba. Nie win się. Vigi był nieprzewidywalny. Jak go znam, od razu rzuciłby się na giga... A wtedy wszyscy moglibyśmy nie przeżyć tej... Dzięki za pomoc, Biały Wilku. Dopilnuję, żeby Skaldowie ułożyli pieśń o Geralcie, zabójcy giganta. Hjalmar, zabójca giganta, brzmi lepiej. To twoja wyprawa. I tobie należy się chwała. Masz rację. Chodźmy stąd. Chcę się tu jeszcze... W takim razie spotkać...